Шаймерден әуле мешітіне кеп тұрк. Вот осындай әдемі қазақтың жерінде мекендеген Шаймерден әуле. Ану өз мазары тұр. На мешітті. Ал бұл мешітіне кіріп жер асты үңгірін көреміз қазір. Сол үңгір Түркістан, Өзбекстанға барған десе келеді. Вот, нақтан кіреді. Шаймерден әуле. Вот осындай. На жер асты үңгірі. Вот қандай жердің порода бар бұрды. Қазы о үстіне шығамыз. Вот оны жағына кірген жеріміз. Вот дальше қазы продолжать етеміз. Осы үңгір Түркістанмен связывает жер асты дейді. Вот. Вот осы үңгір. Енді барынша освещение осы бізде. Міні үстіп үңгір кете береді. Міні природный рельефтері. Жер астын үңгір. Шаймерден әуле үңгірі дейді. Вот мұ арыға тіке кете береді. Арай башық бететіп кете береді үңгірмен. Вот оно вдаль. Вот осы жерде енді тоқтатайық. Потому что үңгірге сыймаймыз. Вот осында енді. Шаймерден әлі үңгір.